Chümoukedima Town Council la notun chairman Loseto Kro pra koise Chümoukedima town te illegal taxation ketia bi allow nokuribo. Chümoukedima toh Nagaland te ekta jaga ase kote illegal taxation bon ase. Etia tak Chümoukedima jurisdiction te one government one tax te khara kuri kena ahi ase. Kro koise Chümoukedima council members aru public sob mili kena social evils aru practices khan hatai kena bhal example dikhabo aru vibrant society banabo koise. Detail report Rebecca Lo te sabo. Public manu logote kobole mon thaka tu ami khan ULB form kura tu after so many years form kurise. Itu karone apuni khan bi jani thakibo, sob ULB form kura tu aims and objectives, programs tu ki ase koi jale, nala, rasta, itu khane sob koi thaka tu apuni khan jani thakibo. Kintu we cannot avoid. Itu basic infrastructures, basic amenities tu hoile ami khan itu khan ase. Good roads, good drainage is the face of our towns, of our state. Itu karone ami khan lagi ase, bhal rasta banabo lage, bhal nala khan banabo lage. Itu karone without much depending on the state government, ami khan bi para tok internal revenue khan with the full cooperation of the public, itu khan ami khan explore kuri kena ami khan bi para tok amar khan laga rasta aru nala khan tu bhal banabo aru state government logote bi ki ki laga scheme projects te itu khan bisaribo lage, itu bi jur kuri kena kuribo. Government bi ami khan ke assurance dia ase ki ta khan bi amar khan laga ULBs khan te infrastructure development khan itu khan tu ani dibo karone ta khan bi try kuribole ase. Itu mothon nohoi, ami khan ULB itu etia suru hoa loge loge ami khan dikhi ase, ami khan kobo nwara social evils, anti-social elements bishi ase. Naam nakole bi public khan jane. Itu karne Chümoukedima Town Councils and Chümoukedima public as a whole, ami khan tu poila para bi kotha kuri thake, aru etia bi kuri ase. Ami khan itu khan tu para tok Chümoukedima te itu allowed na kuribo. And I wish to see Chümoukedima public and Chümoukedima Town Council as a town council governed and run by the Naga public. We want to show the face of the Nagas as far as Chümoukedima is concerned. We will not, you know, give any special treatment or recognize any particular tribe, but as a whole, the Nagas in particular and the other communities living with us, itu khan sob loi kene ami khan bhal kam kuribo. Chümoukedima te ekdam a vibrant society ekta form kuribole mon ase. Itu karone ami itu platform loi kene khushi pai kene ami khan laga bhabna itu khan share kuri ase. Thank you. Sir, itu apni koa nishina revenue generate kuribole laga itu khan la bi bhabi ase na, without the help of the government. Aro etu la opor te revenue la kotha koishe koile toh apni para mention kuri kena ase ki itu unwanted taxation la bi bishi ase, illegal taxation la bi bishi ase. Aro recently Diphupar te bi tahan etu village council khan para voice out kuri kena illegal taxation toh allow nokuribo na koishe. Toh how, sir, apni bi etu la opor te what are the steps are you planning to take on this issue? Etu illegal taxation, faction alag alag, Naga organization alag alag, illegal taxation Chümoukedima te ami khan allowed ketia bi nakuribo. Etu thik janibo lage, ami khan etu te ekdom strong ase. Etu karone Nagaland te poila one government, one tax koi kena ami khan resolution ekta, ekdom strong resolution ekta loi kena rakha tu ami khan etu stick kuribo. Aru Chümoukedima te sob manu bi janibi, illegal taxation, forceful demands and taxation etu ami khan ketia bi allowed nakuribo. And in this regard, Chümoukedima public tu ami khan ekdom we strongly stands together. Acha sir, to etu ini mohan icha tak to sai na aise koile to etu taxation la opor te kotha koise koile to mohan public khan milai kena protest kore, rally khan kore. Do you think that is just enough to stop? Na, etu para, etu bi very important. Etu to show our solidarity. Kintu protest rally khan, strikes, etu khan loi, etu khan kuri kene etu illegal taxation, forceful collection etu ami khan overcome kuribo nwaribo. Kintu etu overcome kuribo karne ami khan each individual tara conscience tu ekdom clear thakibo lage. Tetia ami khan, tai khan jun manu hole bi demand kuri ahise koile bi, etu tu ani kene ami khan logote public platform te ani kene bujai dise koile, etu tu hole ami khan strongly against ase. Najani kene, luki luki kene, ami khan ke nakoi kene, without bringing the notification in, I mean, in our knowledge, etu tu hole najanile ki kuribo? Kintu ami khan jania tok information ani kene ami khan ke dise koile, ami khan etu ketia bi allowed nakuribo. Etu karone protest rally khan bi important ase, kintu the conscience of each individual is very important.